Na wekada, ni dau nanamaki tiko mai na kena dau rogoci tiko na Serekali Namaki ena veimataka kece sara. Kena mai ciqomi tiko ena kena teveli ni veiqaravi ena mataka vinaka nikua, na kena ciqomi rawa sara tiko mai na muaira ni noda vanua, mai vei Ana, ena kena iulutaga, Na kavoro oqo au na maroroya. Kau salusalu ena noda dela ni vanua, era tubu ka beta ka seraka vakamalua. Au betia e dua me tekiva ka saluma, yaloqu e vakacegu ka me noqu vakadua. Au cirigalili voli ena wasawasa maravu, 2024, na yabaki tawa taqusi e mataqu. Marine City, na baravi ka rogo, ka kequ icavu, siwati au na nomu itovo, kei na malumu ni matamu. Na waqa oqo vodoka mai, sa mai lesu. Ka sa ko mai vakavoli na kuka ni lutu ena ua levu. Sa ko mai vakavoli na kuka ni lutu ena ua levu. Tuburi iko na rere kei na buno levu. Vei au e vaka na rekitaki waqa vou ena vula i Balolo Levu. Ko sureti au mai ka kaya ni ko vakalolomataki. Lako cauravou ni Lomaiviti, sa mai qai vakadua yani. Ko biu tu mai vaka na benu o cei me beitaki mai vu ni utoqu, au wiliki iko mo noqu ka lomani. Au nanuma me sa dina na nomu itovo. Matau ni vosa ka dau vakarokoroko. E valenikuro na vakariri tawa vakameleikoto. Bulubulu boro vulavula i Salei o Sobo. Bucini ni vuvale kei na kena oca sa vakacagau. Veika kece au segata me dau tu vakarau. Me vaka ni oqo i sevu ni gauna talei vei au, me dua e noqu ka me keirau duabau. Ni qai sivi na imatai ni vula ni tiko vata. Tukutuku mata ni davui ko sa vakaraitaka. Ko sa tiko bibi ka sa vakatawa. Noqu marau au a rai ni keirau rawa. Matai ni tolu na vula ni vakacavari, sa ko bulibuli ka voli, se ko nakinaki. Lomamu sa veisau, vu ni ca sa curumi iko yani, au kidava ni dua na ka sa leqa, seu sa lasutaki. Veiqaravi mai na vualiku sa mai cava. Marine City, noqu koro, meu qai tale mada. Sa dodonu mo sa na bukete levu sara. Ko kidavaki au mai, solia vei au na rarawa. Mai dua na vula vinaka nodaru veilasamaki. Ko kerea vei au ki nomu koro me daru gadi. O qai laki cakava vei au na itovo veivakalolomataki, isa, qori beka na isau ni noqu dau lomani iko yadi. Rosi, au vakavinavinakataka na nomu bula, na lasulasu kei na dokadoka mo biuta vakadua. Kua ni matadigidigi se vanavana na vula, mo nanuma ni ko li ena warai ni lesuvia na nona lua. Na kavoro oqo au na maroroya ka buluta. Ni noqu dina au solia ka lusi vakadua. Kua ni qai cakava tale vei karua. Na yacamu au na maroroya ka tugana vakadua. Me vaka ni ko noqu imatai au na qai rikava vakamalua. Vinaka vakalevu sara na dou vota tiko mai na siga vinaka edaidai, Marine City, Waster Road, Aurivo. Ena nodaru iwase ni gauna ni vakatawa na mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara tale ga na kena oya mai ciqomi rawa tiko e mai na muaira ni noda vanua, ka sa gole tale ga ena vakanuinui vinaka levu. Vinaka vakalevu sara tale ga na vakaitavi tiko mai. Vola na nomu serekali. E email taka ga mai vei au, maria@vitifm.com.fj. Qai dau nanamaki tiko na Moniti ki na Vakaraubuka veimama ni 9, e? Vola na nomu serekali. Email taka rawa mai vei au oqo. Koya gona.